kanmah lawng si loin Chinland ralkap tiin Chinland government tang i ummi Defense Ministry tang in Chinland ralkap tiin kan tukmi a si ti kha cu zapi nih kan theihmi khi si. I kha hlan nak nak hmanh hin ve lo i unit kan rak ti lengmang mi khi kan rak chim sawsawh i kha hlan ah khan a si tak hi van na funtom ah hin zeitluk in dah thazaang um ti hi kan rak chim theo lengmang i tutan hi lettuai bakin kan hi kan van hmuh mi cu kan van i bawm viar hna le kan ralkap hrim hi an tha tho an tha tho i a ruang cu atu i hmunkhat te ai funtom mi hi phu hlei nga leng kan si i a ya anih zong hi hika hin rak tu ve, anih zong hika hin rak tu ve, anih zong um ve, anih zong a ra ve timi nih khin annih lei zong an tu ve, annih lei zong an rak an bawmh ve timi hrimhrim nih khin hmun pakhat kan sinak a langhter lawng si loin Chin timi cungah pumkhat kan funnak timi pakhat a langhter lawng si loin zeitluk in dah kan funtom ah hin kan thazaang a ṭhawn ti hi a kan langhter chih i kan ralkap hrimhrim zong pakhat le pakhat hi an hmuh ah ai thei bal lomi hna ral an tu ṭi, ai thei bal lomi hna ralram ah an um ṭi, an it ṭi, an ei ṭi, ral an kap ṭi. Kha bantuk tete si tikah hin anmah hrimhrim hi anmah le anmah khi bantuk kan nau le te pakhat le pakhat an van i hmuh hrim ah khan anmah le anmah hrim khi thazaang khi an pe ti khin keimah nih khin ka hmuh i an tha hrimhrim khi a tlung i cucu kan rak chim lengmang mi kan na funtom ah hin kan thazaang a ṭhawng ko timi hi i funtom i a kua khi a minung zat kan tam caah kan thazaang a va ṭhawng deuh timi pinah khin kan funtom mi hrimhrim nih khin kam khat te ah khin kan lung ṭhawnnak hrimhrim khi a kan pek chih ti khi ka hei hmuh mi khi si. I cucu tutan Tilim Operation 4 ah hin kan zapi te kan na telnak Chinland ralkap timi chung i kan na telnak hmunkhat te ral kan tuk ṭimi nih khin cucu ruahnak lei hi ti ti kan thinlung thazaang a ṭhawnternak phun khi a si ti khi keimah nih cun pakhat ah khin a ruang pakhat ah khin ai tel ti khi ka hei hmuhmi khi si. I Thantlang kha hnichauh ku an umnak tatkung kan van ting hrawnghrang khan cun kan mipi vialte nih khan Thantlang kan ting colh la ti kha direct bak khan van ruah cio khi si. Le kha si tikah khan atu hi NLD zung tiah khan zapi nih kan hei theih dih cangmi si ko caah khan NLD zung hi tlawmpal kan van rau deuh tikah hin ah ziah tatkung hmanh ma tluk ah khan van lak colh si ko timi a ruat pah mi tete zong cu zeimawzat an um ko, a hmaan ko nain zei kan ti la thachiat ding kha a si lo ti kha tunai tuan deuh zong ah khan ka hei chim cangmi ka si le kan tei ko la, kan tei ko la i zei ruang ah dah mah tluk in an khon hnga ti tu hi cu a ruah awk bak hi kan thei lo nain awtu tlang i kan rak tlaihmi pakhat kha a chimmi a ve lomi cu rawl kan pek ah hin rawl ei lo i ziah rawl na ei duh lo kan rak ti le an ti le kan nau le te nih khan rawl kan ei lo nak hi a zarh hnih hrawnghrang hmanh a si cang ti khi si le zarh hnih hrawnghrang ah hin rawl ei lo bu hin huam chung ah kan kap kho rih le an nih hi cun si si hi an hmang hna le si hi an eiter hna le si hi an ei ah hin cun pawṭam zong kan thei lo an ti le khi dirhmun khi an si le atu hi NLD kan van i hrengnak hi zarhkhat le tlawmpal hei ti ko usih, zarh khi hrawnghrang khi si tikah khin pakhat kha cu zeihmanh ei lo ngaingai in um hi cu minung sinak in cun a har ngai nain an nih hi Kawl ralkap an ti cu Kawl ralhrang he an rak khan ngai ti khawh si kam khat talei ah mu an rak khan ngai le si te pawl zong cu i pek i ei hi ti bantuk te pawl kha a si tikah khan khan cu an khan ngai ti khawh khi si si dat in mu si in ei mi ve lo kha a si la ti khi kanmah nih khin cun kan hei ruah damh mi khi si cun Kawl ralhrang chungah hin Laimi hna an um le um lo timi hi cu a ruah awk khi keimah nih hin cun ka van thei thlu deuh lo. E nana bal tein Tonzang operation lio ah khan kan rak zei kan ti la Tonzang operation kahnak lio ah khan cun Laimi tampi an um. I Hnitchauhku zong ah hin Laimi an um. Kan mi Thantlang i a chi saihmi Tidim in a chi rak saihmi pawl khi an si tikah khin Hnitchauhku Tayin si Hnitchauhku ah hin Laimi an um pah ko ti khi cu kan theih. Le Tonzang kah deuh lio zong ah khan Laimi hei ti tikah Chin mu Chin Chin miphun chungin ralkap zong hi Tonzang kah deuh lio hrimhrim zong ah khan an um ko. Le tutan belte ah hin an um le um lo timi confirm ngaingai in cun keimah nih hin cun ka thei lo. Le nain ralkap chungah hin cun Hnitchauhku zong ah hin Laimi Chinmi hi Kawl ralhrang sinah a rak ummi hi an um ko. Cun khun khun hei ti tu nai i U Ceu Pi nih na van chim bantukin a hlan ah khan cun Lai Laitlang ah zeihmanh a chuak lo sitta ṭhuat de Chinpi ne ne ṭhuat da sitta ṭhuat de an rak ti cu mu e kha si tikah khan ralkap a rak lutmi Laimi cu kan rak tam tuk i ralkap dih in khan palin khun ṭhuat de an rak kan ti e Laitlang chungah palin khun a dih khawh khan pasta ṭhuat de ti khi si le Laitlang chungah hin ralkap a rak chuak taktak mi khi rak si e Laimi hi ralkap a rak lutmi hlan ah khan kan rak tam taktak khi le kha pawl i a ummi zong cu an si ko lai i kha si tikah khan tutan Thantlang bal ti ah hin an um bak an vei lo bak ti lam tu hi cu Kawrong lei kan nau le te tu nih khin an hei theih deuh ding khi si le confirm ngai ngai cu keimah nih ka hei theih mi khi cu um lo le ral kong he khan si le um zong kha an va um kho men um lo zong kha an va um lo kho men le kha ca ti chia tuk in cun ka hei thei lem lo le kha kha Laimi an tel le tel lo timi na biahalnak kha hei siseh law i vei lo ah si mino tampi timi nak nang tutan he tuan deuh i kan CDF in a kan dinh takmi pumpak pumpak vei lo i relrem lo ruangah maw silole chungkhar nih a pek lo ruangah maw tiin khin CDF in ai ai dinmi minung tampi khi kan um. E, kha pawl vialte zong kha tutan operation ah hin an rak ra ṭhan dih viar. I a herh ahcun a hramthawk ah hin ṭhohpu ah kan hman hna. I ṭhohpu hi a har taktak mi si ralkah ah hin ralkah pakhat lawng si lo ṭhohpu hrimhrim hi a har taktak i O2 tlang ṭhohpu kan rak tuahnak le bang hi cu kan keimah le GS khual kan tlawn ah hin O2 tlang ṭhohpu an kalnak bak hi kan kal le a har taktak khi si. Cycle nak nak hmanh in minung ke hi a rang deuh ti khing khi si. Le khi tluk khin a har a kalnak lam pawl hi mu le minung ke kalnak lam bak khi si ko mah hna khi cycle kan kalnak khi si le a har taktak le khi pawl vialte khi CDF i a rak lut ciami ai din mi pawl an ra le thohpu he mipi he hin a kan a kan bawmh hmasa i mipi nih an ngamh lo ah khan anmah nih hmai an hmai an suan piak hna i thohpu rian kha tikin an ṭuan le a herh ahcun meithal tiang in kan tlaih la le kan kah ve la ti kha an si i a cheu cu ai din cangmi hi meithal a tlai ṭhan i a kap ṭhanmi tampi an um cang le raldoh si tikah hin ralkap pakhat lawng si loin ṭhohpu he a dangdang hnulei ah hin rak tuahmi rawl chumh he vei he ti rak tuahmi he a haumi hi tampi an rak um le kha pawl vialte ah khan kan ralkap ai din ciami zong nih tampi a kan bawmh cun anmah hrimhrim hi operation chungah ka lut la a timi cu a ngamh bakmi hi cu a lutmi zong tampi an um cang. Cu rualrual cun patung no na van ti le tampi an rak i pe ṭhan ko. I kam khat te lei ah hin ral tuk ah hin hmai ah va um viar lawng si loin hnulei ah hin rak tuah haumi tampi um. Atu hi khat a van tlinnak bak cu si cang i vei lo hnulei ah a herhbau mi vialte hmaisuan i an ei ding mi vialte tawlrel peng kha si. Cun datsi diesel le ei ding facang le hei ti bantuk pawl kha tawlrel viar kha datsi thiar diesel thiar hei ti bantuk pawl kha si tikah hin motor ngei pawl hrim zong hi an cei an cei hma ngai a cheukhat hna le bang hi cu a motor a rawk i a kal kho ti lomi hei ti bantuk pawl zong hi tampi an um cang. Le khi ti khin a herhmi a hnulei ah a rak tam tuk tikah khin a hnulei i a herhmi rianṭuan a kan bawmmi pawl zong hi tampi an um ko ti kha mu. Ka zan i biatung no lawng si loin motor mawng thiam pawl upa deuh pawl zong tampi an um. Cun mah le ti khawhnak cio paoh khan tan cio kha si ko. I mah khakha tampi aho paoh nih khan cun Thantlang van lak colh kha van ting colh kha kan duh ciomi kha si ko. Nana bu in kan mipi hrimhrim zong nih tuan i ka van chim bantuk khan tutan hi cu Thantlang kan doh kan fale te hi Thantlang ah thisen kan luan hi tutan hi a hmedung bik siseh ti hi nu le pa hrimhrim zong nih an thlacam si. Cucaah cun lak colh cu kan duh ko. Kan lak colh kho rih lo tikah khan a tha chiami lak colh khawh lo ruang i thachiat khi si le lung thulh khi si lo hi la khi si lo kan lak colh lo ruang tu i mi kan lak colh hnga lo timi tu khi si. Cucaah cun kan mipi hrimhrim zong hi an lungdong hrimhrim lo. Kan mipi zong hi mu le hi kan lak khawh hlan lo chung paoh hi cu kan pe la ti khi si i thlacam bu hei ti bantuk tete a bu bu hin tampi num i a khua khua tete in thlacam bu hna nih hin thla kan cam piak i thlacamnak hna hin tangka an hmuhmi hei ti bantuk tete hi pek cio hi si le an ṭang cio ko i hi tan hi tu tan hi cu kan tei hrimhrim la ti hi kan ralkap lawng si loin ram chung ummi kan mipi hrimhrim zong nih hin za za he a kan ṭanpi a zumh zong hi an zumh kan tei ko la ti hi an zumh caah hin an tha chia hrimhrim lo a kan kalpi ko timi te kha ka bialehnak siseh law.